Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Namai keramkeu zie 17 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge Union Public Service Commission, UPSC, Civil Service tettibe tingkum 2023 gu exam kai loi lube final result nzenai keramkeu zie 16 dam mai ge pat de lei. Zai UPSC Civil Service tettibe tingkum 2023 gu exam kaibe ge exam chumi langbe railangbe rank ge wangbe Aditya Srivastava ne wang lei ze kacheu de lei, zaine pakenabe pechai sin ge Animesh Pradhan, zaine pakechumbe ge Donuru Ananya Reddy ne wang lei ze kacheu lei. Zai UPSC Civil Service tettibe tingkum 2023 gu exam kaibe ge exam kaime candidate mina 1116me ne tabam kanrobe kecham cham appointment, Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, Indian Foreign Service, IFS, zaine Group A nai Group B Central Services loipat de lei ze kacheu de lei. Zai UPSC Civil Service Preliminary Examination ze tettibe tingkum 2023 kepeikeu zie 28 mai ge bam de lei. Zai exam dilangbe main examination ze hechitkeu zie 15, 16, 17, 23 zaine 24 tettibe tingkum 2023 mai ge bam de lei. Zaine final phase benai personality test ze henai kum tingkum 2024 keriekeu hezie 2 mai ge benai keramkeu hezie 9 mai ge bam lei. Zai UPSC Civil Service tettibe tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipat lume mina 1116me ruage exam chumi kantewme mina 10me railangbe ge Aditya Srivastava, pakenabe ge Animesh Pradhan, kechum ge Donuru Ananya Reddy, medai ge PK Siddharth Ramkumar, mengeu ge Rohani, seruk ge Srishti Dabas, sena ge Anmol Rathore, deset ge Ashish Kumar, sekui ge Nosem, zaine 10 ge Asoryam Prajapati lei. Zai Nagaland gene du UPSC CSE tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipatme mina hangmedaime lamui lei. Railangbe ge Tolino Chishi, rank pe gu 431, pakenabe ge Aliamin Isak, pe gu rank 749, pakechumbe ge Imsurenla Longkumar, pe gu rank 774, zaine pamedaibe ge Chubalemba Bicheng, pe gu rank 915 aigum ze Nagaland gene du UPSC CSE tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipat de lei mina hangmedaime. Zaine Manipur gene du mina hangsekuime clear tew de lei. Railangbe ge Ksitrimayum DP Chanu pe gu rank zene 508, pakenabe ge Caroline Chingtian Mawi pe gu rank zene 543, pakechum ge Rahul Hijam pe gu rank zene 740, zaine pamedaibe ge Heikrujam Prasenjit pe gu rank zene 757, pamengeube ge Chinzaukim Tingtung pe gu rank zene 768, zaine paserukbe ge M Molingson Kongsowa pe gu rank zene 870, sena ge Hachinghoi Haokip pe gu rank zene 898, deset ge S Christopher Aimol pe gu rank zene 921, zaine pasekuibe ge Dominic Somintang Haokip pe gu rank zene 994 aigum ze Manipur gene du UPSC CSE tettibe tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipat de lei mina hangsekuime. Zaine Assam gene du mina hangserukme kampat de lei. Railangbe ge Abhijnan Hazarika pe gu rank zene 172, pakenabe ge Ricky Local Pradhan pe gu rank zene 230, zaine pakechumbe ge Ritura Sharma pe gu rank zene 462, pamedaibe ge Ishwari Dika pe gu rank zene 320, pamengeube ge Baskata Saikia pe gu rank zene 552, zaine paserukbe ge Kalul Hazarika pe gu rank zene 992 aigum ze Assam gene du mina hangserukme UPSC CSE tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipat de lei. Zai Abhijnan Hazarika benai Ishwari Deka peso ngka ge Assam Finance Service exam under APSC CCE tingkum 2023 gu du loipat lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge UPSC CSE tingkum 2023 gu exam kaibe ge loipatme mina 1116me ruage ze Indian Administrative Service, IAS ngaume mina 180, zai Indian Police Service, IPS ngaume mina 200, zai Indian Foreign Service, IFS ngaume mina hang 37me ngau de lei. Zaine aipau result piekeube ge Assam, Manipur, Nagaland zaine North East state, state pebâm cham cham gene anui Zeliangrongme zi du ngau ra hangge kahegui de lei. Anui puipeu tewme pezat ge pesuitewme ramme ne du acheu leu du ngau lu mak ta de lei zai anui Zeliangrongme hangge rehei hang kedaime hang pehî misongga ze lamui lei chipau ziegene anui Zeliangrongme lam gene du aigum ze Indiaram ge exam kedibe rehei hang kakedaibe ge ngauchi le ra hangge kampatbe kechî ningching lam ge ze rankai ze bam ra hangge chitau gai de lei chipau ziegene ai pehî tei ’ntibe leu du haimena heli chi ra hang lia gai de lei. Zai NDPP leader Nagaland gu Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ne sa ze anui Nagame suikat lungkat tew ra hangge nang sing gu lei ze kacheu de lei. Peting ketieme anui paupaime ne ngau ra hangge hegui ze bambe anui Nagame gu kakleube tew ’nchi mak ze bambe kedei peipat rabe lam ge Naga political issues tew ’nchi ra hangge ze, zai aize pa ne election campaign rally PDA candidate peu hang Peren Town Council Hall ge bambe gene sa lei. Zaine T.R. Zeliang ne du keramkeu zie 19 Lok Sabha election vote kaibe mai ge ze haimena mita mengeu tat mak ze kagene ningnui gu vote pemi hungbe ze mâ ning mi ning lu ze vote kai kam gai ra hangge du kiam gai lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge tattibe MAC election ge Jatinga constituency ge TMC lam gene kantabepeu Shri Manglen benai TMC ge pesuitewme leaders kecham chamme Congress ge Haflong Rajiv Bhavan ge ’nzenai keramkeu zie 16 dam mai ge Dima Hasao District Congress Committee gu President peu Shri Haizerangbe Nriame bambe gene herua gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, chuna Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube pat ze bam leu du election ge Manipur pangpat mak ra hanggene BJP ge Kukime ramme du vote kai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, state ge bamme ramme BJPme je num tew lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Election Commissionme ne sa ze Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election bam rabe suagene kecharangkâng kamneube drugs, sak ze kamneube hezau, zaine be ze kecham chambe, pebâm kecham cham Indiaram gene nimpatbe gene kecharangkâng pemi crore 4650 mi riagumbe nimpat chang de lei ze kacheu lei. Henaikum kezingkeu hezie 1 gene chu ze keramkeu hezie 13 lungge, zai ECIme ne sa ze kecharangkâng nimpatbe pi keda gai dadege hezie 1ne ge crore 100 nimpatbe ria de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage Rajasthan gene nimpat ngkie lang lei ze kacheu lei. Rajasthan gene 778, zaine pakenabe ge Gujarat gene 605, zaine pakechumbe ge Tamil Nadu gene crore 460 nimpat chang de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu zie 7 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei. Zeliangrong, ring te lau, ring te lau, Zeliangrong.